Mekanê Duzgin Babay derime. Bira Hesen şî ta hatan Mirav, hatan cor, hatan Eskeş şî piro ant her ta, her ca. Hetê ci ra vara asta, o rindek yena. Duzgin Baba tabî zîyarê ma yê, dîyarê ma yê, welatê ma o. Ma va ke Duzgin Baba bancime, amnanê zaf beno qerebelix, ma vana sukutî de bêrime Duzgin Baba bancime. Duzgin Baba ant, Hesen biray. Duzgin Baba kam ke çi nîyet ra yeno, wayîr vejîyo, Xizir dest berzo qomê ma ser. Çuya ma, binê çuya kesî mekero. Canweşîye bido xortanê ma, gencanê ma, nêyê ke îtîqatê ma, zanê ma, raa ma virnenê. Duzgin Baba aqil ci do vazî. Ay kî vazî Duzgin Baba anceme, Duzgin Baba ant. Çitur a, rind a? Sağ olasın, Allah. Kot ra yena? Kilo kemi top ra. Kot kerd top? Zor ki Duzgin Baba de kerd top. To musade guret, to vake ya Duzgin Baba. Vak canım, Duzgin Baba ra musade gurete. Hemî gore fetelîya şîya. Kot ra ya, kamij dewe ra? Az Gomemiş ra wan. Gomemiş. He. Sima Alan ê, nîyo? Alanım, evet, Alanım. Ama bimbarek, heto ci ra hewro, het ci ra vara asta, çiçek vejîyê. Bu mübarek, o her caya de ki qebul kem, ma, o kutsaldır. Ma onun her şeysini biz kutluyoruz. To dua kerd to? Tabii ma. Murad waşt to? Ma murad o ki dua kerd, ma se kim. Ya. Peki, wes war be. Sağ olasın, ti wes war. Ma üstümüzü, ma şimdi yolu kerd top na eta. Ya. Ne kotî ya? Ez na Sovo. Sovo nîyo? Ama o axayê min o. Ez kî uza ra. Tabî sima zaf yenê sonê tika bimbarek. He, ma vera rewa. Miletê ma ke amenê şîyêne, cêr dere de lingê ho vetêne, warway amenê. He, warway. Pî kalikê ma hê manê. Ez zof şîyo amo warway. Warway nîyo? He. Hata bonu şîyo amo. Şîya. Dewa de. Warê de. Ma sonde uza vinditêne, şîyêne hona. Ama nika milet terseno, hona nêsono. Nika nêvindem, ma vera. Ma uza. To îtîqato zaf o? Ma pîyê mi ta Sov der o. Dewe der o. Roz ke vejîya venga Heq danê sima? Dame tabî, het sodir. Heq dame. Heq tav domonê ma nêkero. Heq qusurunê xo ma ra dûr bero. Çi dano xêr bido. Öyle, elimizden ne gelirse. Loqme pozenê, roza ponsemî çila nanê pa? Nan pa. Nan pa. Ya ma hem zerre de hem tevera nenê pa çila. Ma nika tevera nenê pa. Zerre de ca çin o. Verva Duzgin Babay ve nan pa. Ver pencerî de, binê merdivanî de, ver merdivanî de, vanîyerî de nan pa. Êlike bena pozena? Heya. Êlike çut pozenê? Sifte kem pak, sona haşlamis keme. Ta hak siknenê. Ta ma vera turax kerdêne ci. Ro de. Miştêne. Hona, ta ka piyaz kenê ci. Ruveş nêvejîyê, sung nêvejîyê? Sung vejîyê. Ama ta nêzon, ta estê çinê. Hona nêvejîyê, hona kor nêvejîyê. Yo, dewa ma de vejîyê bî qert. He, ana vilo kawseno. Dewa ma. He, sova vejîyê bî qert. Sung çinê. Kengerek vejîyo. Tar vejîyo, tar sena kena top. Nê, ma ona tar top nikar. Yeter, sağ ol, Allah razı olsun. Hadi, hadi. Ne ya sıra? Ma ve xêr dî. Ma ve xêr. Çitur a, se kena? Sağ ol, teşekkür ken. Sima wes be. Haq tawê sima nêkero. Haq weşîya sima bido. Haq linga sima tara nêvirno. Duzgin Baba yardımcıyê sima bo. Gönlüne göre versin. Sağlık, huzur versin. Na hastalığı, na nêweşîye şêro. Tern cênconê ma qorumîş kero. Kam ke yeno weşîye wazeno, kam ke yeno murod wazeno, Haq ci do. Linga sima kî na Duzgin Baba ra nêbirno. Haq kederê qomê ma medo. Kederê qomê ma nêdo. Devamlı huzur, yani huzur, sağlık versin. Hama sağlık versin, Duzgin Baba. Daima ke yeno linge rê kemere nêverdo. Ci rê wayirên bikero, ci rê sitarên bikero. Duzgin Baba biyaro comerdîye, Mihemed biyaro comerdîye, na nêweşîye yox kero. Ta ke ho rê piyaz ve no ra bome. Ten cênconê ma qorumîş kero. Sağlık, huzur ci do, weşîye ci do, murod ci do. Duzgin Baba ci rê yanî her taraf de wayirên sitarên bikero. Her taraf de ci rê wayirên sitarên bikero. Na niyaz qurbanê sima o ke ma neke yeno qewilê Duzgin ve Kılıçdaroğlu rê, Duzgin Baba çîyê dey bine ke yê dey ser kero. Bon çi kar kena îtka? Ez naza ho rê xismete, qavo sun, cil cor sun, zerro ken pak, camo ken pak, maso ken pak, çike destê mi ra ame ken yanî. Hiç. Xizmet kena. Ya xizmet ken. Yanî çike destê mi ra ame ken. Duzgin ve Kurêşek sima rê yardımcı bo, kederê sima nêdo. Haq linga ma rê kemerê nêverdo, honde ke ro mi de bî, nê destê mi dey ra beno, nê ci ra ben mird. Ci rê xismet ken, ala hata koç son. Ya, hata koç son. Ame hemen linga sima rê ke, devamlı sima na bêrê, ma na qesey bikeme, na zumîn bibîme. Kederê sima nêdo Duzgin Kuryes. Mehemed, bêro comerdîye, Duzgin Bava çike sima taweno sima rê îlaz derma kero. Îlaz derma kero. Ha, eve Tirk tato nêverdo. Çiqa ez ke haqa cêr doktorî, o ci rê wayîrê îlaz derzîn çêverî dey ra ma rê, çelçike ma rê bêrino. Teşekkür ken, Allah Mehmed ya Ali Düzgün Baba yardımcı olsun. Sağlık, huzur versin. Ağzına sağlık. Sağ olasın. Ali. Yürü bre tu. Ewro az teslim la. Evet. Ya konuştu, sen o çok konuştu. O çok konuştu. Bunlarla konuşuyor. Zerrê hurdî hurdî ye meymanonê xo rê. Ez mal gay ve qirvanê dey kerîye. Duzgi duzgi to toz ve rêça ho nêerzeno, bianeno ho vîn nêkere. To nika geme ney bimdane nîye ma ser veze uçirê ma. Saatane ho ve gîstanane ho ra rosene. Vano ez ha çon asm sewta bebegê ho neweyîye kerî. Lesan bena diken diken wez berveno. Duzgi tu biyana lo vîn ye kere duzge. To şerjan ya dana. Tencen veyvik yeno sono çêverê to murad wazeno, weşîye wazeno to ci de. Ez qurbanê lingonê to, nê destê mi to ra beno, nê to ra beno mirde. Dela to honde ke wese bîye. Yena jê delê to rê xismete kena. Kam kî savano vazo. Cayê pî kalkonê ma. Ma ke merdimêk tornê ma cîger domanê ma estê yenê hurêndîya ma. Allah Mehmed ya Alî. Ağzına sağlık. Qayît ra. Ma xêr dî. Xêr be selamet. Kot ra? Sima xêr am ez. Esen Qajîya ra ne. Qurban arda. Ya, bira ma arda. Qurban arda. Ya, Düzgün Baba bira am qurban arda. Qurban sara birnê. Qayre ra o. Îşte hênî. Sima qurbanê sara birnê, îtka sara birnê, pote milet werdene o qavuşime. Ya, Düzgün Baba herkese yardım kero. Cümle aleme. Lewe de Kılıçdaroğlu de yardım kero. Topları değmesin kimsenin ona. Van peki wes, to zona ma, sağ Seva can weşîye van, herkese selam von. Hepsini öpüyorum. Can sağlık, mutluluk, huzur, cümle aleme. Bir köşede de bize. Söyle. Wes war be, sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim. Abla sen konuşmuyorsun. Yok. Çare kız artık qesey. Ma namê mi Xidir o. Ma Kuresonîme. Ver lingonê Duzgine yeme naza, xismete keme. Sodir yeme çöpe nazay ceme, oke nazay ceme. Yalnız rica mi esta. Ma omnon ke nika bî omnon, bî altıncı, yedinci ayı, ğowa ma çin a. Ma des rê dewlete ra vato, qaymeqayme vato, qaymeqaym hiç uğraşmış nêbeno ma de. Çünkü niye? Ma Tunceli ra yîme, coka ma de uğraşmış nêbeno. Ma ke başka kesim evime, ya Erzurumlu olsak, Diyarbakırlı olsak belki de bizim suyumuz gelir ama biz Dersimli olduğumuz için bize su gelmiyor. 3 senedir buraya gel. Hîrê serre ma yeme naza, ğowa ma çin a. Gola ra ğowa ceme beme, pê kinconê ho sume. Gola ra ğowa ceme, di hefte de, hîrê hefte de rê ğowa keme, parîk to ra vakina. Ha. Ya çin a, ma ra büyük, yani inşallah Kılıçdaroğlu başa gele, yonu baş. Ma xeleşime, ma Alevi xeleşime, yoksa ma nêxeleşime yani. Xeleşime ti vazê, ti vazê xeleşime. Belki xeleşneno ma, belki to zerdon rêça o vano hiç olmazsa mordemê mine, belki ğowa ano ma rê, ya ra ma virazeno. Vano îtka, îtka kemene îtka çik a, na cemxane îtkayî de. Naza, o ki naza, îyê naza, cemê nazay bağlamış beno, perşeme günü. Eke dewrêş kamî, qurbane, loqmane, jar dero, der cîran nano naza, Allah Düzgün Baba, Doğa Kureso, Gola Xizir, jar der loqme dine qewul kero, hêçe mebero. Çike ane na koyê Düzgün, Haq qalxane verê dîno sano, qalxane domonunê dîno sano, yani hiç eksik meve naza ra. Linga dîno naza ra eksik meve, sürekli bêrê naza, Qirva miyarek, bêrê naza jar darono, çilono wara ci fî, o dîno bira, sayek loqmo, awoyek loqmo. O her çi loqmo, her çi loqmo. Yanî îla qirva şart nîyo. Loqmo o biyarê, çila wara ci fî, onca ci rê bes o. Teverikî o bijêrê. Teverikî o bijêrê şêrê, Haq qewil. Bimbarek. Ha, bimbarek, amîn, ha. Qurbanê bîye? Qurbana misayibê mi de, lez misayibê mi Îstanbul de amo, qurbanê kenê te. Sima kî tey amey? Ha, ma kî tey ameyme. Allah kabul etsin. Sima şî ta mirav, marav. Nê domana çêneka mi na jû Almanya der a, jû tîya ra, Pilemorîye der a. Di tenî kî Erzingan der ê. Van gencê ma sima de amey, ê şî cor marav, şî Duzgin Baba. Ha, şimdi amey. Ya. Sima Hesen Qazî ra amey? Aynen, Hesen Qazî ra amey. Bira, vengê to rind o, kala vazî ya. Nasıl bira? Mirka, Mirka, nara gel bir tane söyle. Vaz, vaz. Geldiniz. Allah kabul etsin. Vaz, vaz. Ya kamcîne vaj bira? Açı zana, kamcî zana. Ya, söz. Ha, zaf derg a ya. Ha, derg a, bo, to anena, vaz. Vaz, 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 vaz. Hesen. Tew gule, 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 ti gula verê baxuna. Rindekî dinya de zaf ê, melema mi, ti melemana zerîya. Çênê vate se dime vêsu pêsune. Zerra min a şaye to rê kula. Vat lo qalî de verdo meke. Gula tek to ra bê tera. Nala vat qalî de verdo meke. Cana tek to ra bê tera. Çene vat ez to dime vê sipê sune. Aqlê min zerra min a şaye to rê kula. Vat la tike mi dime vê sipê suna. Qena qaşlîyê mi ti çira dewa ma nîna. Vaz ez ama jere. Ez zaf bêzar nêkon. Kot ra ama, ez Hesen Qazî ra ne. Ya. Ama sima amey jare qesey bike. Amey me jare, oğlu min o işte ma kî ez Almanya ra amane. Pîya işte ameyme îta vênem de ma pîya ameyme. Qurban o bîye. Qurban o bîye. Allah kabul etsin. Ya. Vono qurbano sara birne îtka pote, pore pîya, milete ke qomo ke îtka bî kerde vila. Heq qebul kero. Ma Allah kabul etsin ma. Peki, wes war be, sağ olasın. Ma xêr dî. Xêr bî selamet. Namê tu xêr? Namê mi Mercan. Mercan. Ti kamij dewe ra? Ez Dizike ra. Dizike. Heya. Ti nam îtka xizmetê kenî? Yani ez aslında gureyen Dersim'de, hafta sonu gibi ez yan naza hizmet. Ya, naza hizmet ken. Çand domanî estê? Di domanê mi estê. Ya. Roza cumartesi, pazar gene? Gende yani ek tatil bir yen naza. Öyle naza camo yani insan. Tabii ki ziyarime. Von ka amnan zede qelebalix yeno. Qurbete yeno, millet yeno, Avrupa ra yeno. Tu ra pers kenê, ma rê qesey bike. Na mekanê Duzginî se bîyo, çik bîyo? Heqa îtîqatê to ra pers kenê to? Yani genç ra pers kenê. Aslında ki yenî ta belki ma ra jêde zonê. Raşt yani ki Avrupa ra yenî falan. Yani î yenî, yani evela Xid ra pî dünü, ma dünü ame ta î gos ra hani hesno falan. Yenî zonê yani aslında çok ma ra yok nîkenê. İlk yabancı ta estê nîya yenê işte van, kemere bimbarek çik o ma jêde işte ama ma gosê ma. İlk yenê pers kenê, tipîya ilk Avrupa ra yenê, qomê ma, milletê ma zaten naza zonê yani, jêra. Tamam, vay. Nika îtka mekanê Duzgin Baba. Zona, na te bo ra, kamij ra estê, kamij bana vaze. Dewa Gurese esto, Galme Misir esto, Gal Firat esto, yani naza harde jar diyarune hen vazime. Dewa Kuresu, Ocağa Kuresu kara tabi. Kal Firat esto, Kal Menesir esto. Doğru. Zona ziyar estê, Sülbista esto. Sülbista esto. Ya, zaf ziyar, zaf. Diyarê ma yani naza her çi değer o yani. Ziyar, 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 asana, ziyar, ziyar. Ya, ez qurban. Haskara esta, Bugera esta, Bugera. Ya. Yani ca, jar diyarune, ma savcime yani, mak pîra, pilina ora nîyadîme. Naza işte beme huzurlu, beme mutlu. Naza işte hizmet keme. Tabii domanun şiş katım koşi. Ma hata henî goze şime, hem vajime. Tenê şime, besekerd, yani tenê vejime. Millet yeno helike top kenê top. Ya, fetelîne, ma ki tenê ez domanun ra şime. Ama ma ki şime zor, lazime günahar niyaz guret. Zof benê mutlu yani, hani hen gerek ki bimise domanê ma. Coka domano amê naza. Yani rind o, hani ser ma ra. To vana, nê ke ma ser kenê. Selam van. Ya da besenîken zono de qesey bikim. Valla aslında zon ama hani eke qesey nîken. Rind qesey kenê. Hani kemo vira, en vajime, yani sima ki xêr ama, milletê ma bêro, naza jar diyarê ma sahip vejîyo, eve zon ona, eve îtîqat, gerek ma, Millet hore wayir vejîyo, dara hore, bera hore, koyê hore, ziyaran hore wayir vejîyo. Ya, yani gerek hem bewo zaten ma, yani nazar göre ma estime yani ma naza beme ok yani ho, Ya, tanıyoruz hem vajime. O nas keme. O nas keme, hem vajime, yanî naza hardo giran o raşt, ma ey zome, yanî mekanê giran o, milet yeno, her milet. Teverik cenê, awa benê. Her teverik çî, yanî serva murad yenê naza. Ê ke nêweş kotê, wexto verên amê, weş bîyê, weş şîyê. Ya, ya. Lingu ra amenê, bervenê, zivenê. Ora vî miletê ma, ma mî vatêne, yanî naza gerek sima eve ling şêrê cor, rîyê Duzgin yo, hanî gerek incitmiş mekerê, gerek ok mekerê, eve îtîqat, eve rindan şêrê zor. Ma yanî înu ra bîmî pîl. Hem vajime yanî nizon. Ma peki, wes war be, Heq razî bo. Duzgin Baba wayir vejî qom rê. Allah Allah. Ya wayir ya Duzgin Baba, leyê ma de Cemxane Duzgin Baba, serokê dinu, başkanê dinu, Sinan Kırmızıçiçek bira esto. Ma xêr. Xêr be selamet, sima xêr amê. Rind ke sima estê, rind ke Duzgin Baba esto, rind ke cemxane ma estê, rind ke ana ra ma na wa. Ra ana yazıyor ke pê ma de ra ma wa. Awa. Ne vana çi? Ho, qesey bike ma de. Ya valla ma tarîme, îşte naza Kemerê Duzgin de me, zonê sima naza sonuçta jar diyarê ma. Kemerê Duzgin, mekanê Bava Duzgin, yanî zof ca muhîm o. Her serre hazaru milet yeno, miletê ma yeno naza, însonê ma yeno ta. Ma kî di hîrê serru ta xizmete keme, na kî hevalê ma kî tarê na dewe ra yenê, qisle ra yenê, pîya naza hizmete keme. Esmer zonê zumust xeylê voro voro. Ma zumusta Gaxan cem gîre da. Unca roza Xizir de, asma Xizir de ma naza na meydan de xeylê milet ame. Îşte Dersim a, hetê Ostomol, Adana ra xeylê milet ame. Ma naza belkî 500, 600 mordem ra ma naza cem gîre da. Nika kî îşte êndî vorê newe newe şîyê. Tabî na ma dar mar nayî, naza dar nayî, îşte o çevre kerd, düzenleme, temizlik memizlik ma naza kerd. Îşte o asme ra pira pira unca ziyaretçî yenê, milet yeno. Yenê ta qurbanu sarî binenê, loqmunu kenê vila. Sonê cor, mekan. Unca yenê tera sonê. Nazarîme îşte, ma wazeme kî miletê ma bêro naza, îtîqato biyaro hure, bêrê têlewe, poşt jumîn sanirê, jumîn wayîr vejîrê, hardê ho rê, îtîqatê ho rê, zonê ho rê, kamîya ho rê wayîr vejîrê. Ma coka terîme, çi ma dest ra yeno, yeme ke aye biyarîme hure. Wazeme kî na miletê ma pîyorê, na kî nazarê, na kî tevera pîyorê, daha jêde bêrê têlewe, daha jêde dest jumîn derê, poşt jumîn derê. Yanî roza a roza, roza miletê ma, yanî roza tenge der o aslında. Na roza tenge de gune ma daha bêrîme têlewe, jumîn wayîr vejîme. Yê ma, yanî sıkıntıyê ma estê, zor o kî ma esto. Gune na rozu de têlewe de vindîme, jü ca de vinderîme. Jumîn wayîr vejîme yanî, hem vajîme. Nika sata mine, nika jü birayê qesey kerd, ba Kuresî bî. Va ke par ana cemxane 15 hazar ra zêde pere kolî dî. Peru, kolî bile ma peru ra cem ame nika. Her çî peru ra ceme. Nê, ma vame ke, yanî îmkan ke esto, her roz nika germ bigîrîyo vame. Kes na mekanê Duzgin na bê loqme mêşêro. Nê ke qurbana loqma anê, tenê ke uzga de, pîya pozê, kes bê loqme mêşêro. Nika mekanê Duzgin ma vajî. Ya ma zaten na di hîrê serru ma naza wek kerdo. Mesela, na kî qurban wanê ta sare birnenê, ma ci ra vato ke na sonuçta îtîqatê ma rizalix ser o, rizayen ser o. Ma vato hanî kam kî qurbanû sare birneno, eve riza ho ra. Yanî loqme o çi ta verdeno, çi peyser beno, tamamen o kî rizalixê dey rê verdo. Nika pozeno, nêpozeno? Tabî, tabî. Îyê ke ta mesela hora bî ta ma kî amêne jêrê şîrê, mesela kolî çinê bî, aşçî çinê bî, amêne îşte, şîne kolî kerdêne top. Îşte ma nika eve cem, ama cemxane some eve kamyonu ra kolî ame ta. Peru ra cêne ama. Peru ra cem ama ma kes, peru ra kes nêrosme. Ma kolî ame ta vame sima rê çiqaş lazim o bijêrê, hora loqme o ser nêrê, yemek o ser nêrê, îşte milet yeno ta loqme o buro. Îşte yanî ama tabî, gune daha sonuçta, yanî hora bî sıkıntılı bî, zor bî, tenê zor bî ama nika milet yeno, yanî kolî kî esto, aşçî kî esto, her çî ma esto naza. Îtîqat o, înanc o, hanî werte bin ama tabî ma na ra tepîya ney keme. Yanî ma vame, na cemxane her roze jü qazan naza loqme pêsor. Yanî na Germî, bulgur, ya. yanî. Yanî her rozu naza loqme pêsoro, na cemevî pozero. Ne ki tevera yenê her kes hanî loqme ho ta buru hen şorê. Kes tera vêsa veya çim o loqme de memano. Her kes loqme. Ama tabi ma parik mesela par pêrar ma hem mileto ke naza ma hem loqme dinu ci rê keme vila, kes bê loqme nêrusneme. Ama aynı zamanda ma beme mesela dewu koş keme, qurva keme vila. Mesela ma par na Qisle de dewu jêde ma berd qurva loqme kerd vila. Ora tepîya mesela ma serra virêne naza 38 tene domon rê ma burs da ci. Onca belkî 500 tene miletê ma, aile rê ma berd, îşte loqme berd çê, yanî gıda kolisi va hem vajîne ma berd çê. Yanî çik ma dest yanî milet qurban ano, qurban dano sima vano berê vila kerê. Dewu de feqîrî estê, yetimî estê, tayê goşt nêşkînê burê. Berê hînî de vila kerê. Vanê sima kî benê yanî. Tabi, tabi. Ma kî ben, ma vamî sonuçta naza her rozu miletê ma yeno, na kî naza kî tevera yenê, na kî sukunê Ostomol ra yenê. Tabi kes çimo tede memano. Her kes parça loqmo bijêro ama sonuçta naza xeylê qurvan sare birnenê. Ma vame na kî tevere, na kî besnekirê bêrê şêrê, na kî dewu derê, feqîrê, na kî hen durumo çin o, besnekirê arebe bijêrê bêrê ta. Ma mesela ta keme pirtley naza hîrê çor mordem nuseme arebe, qurvak ceme, soma doe, doe de muxtarik ceme lewu. Mesela be ma doe de pêrune keme vila, her kese loqme Duzgin vame, loqme milet da caverdo, ma kî ame sima ra, ben beme aracî, beme loqme kî milet da ma rê caverdo, ma kî sima ra ame, sima besneke bêrê uza, belkî îmkanê sima çin o, durum çin o, beme keme vila, yanî ma ey keme yanî. Van ama amnan milet zaf yeno, tabî, çikê îtkay kemî yo. Mesela tencikî ley estê çinê. Yanî çi çin o? Mesela, sima ma germ pozim ama çi kewş sima çinê? Ya, ma tabî naza, yanî aslında ihtiyacê ma zof o, çünkü naza ca girs o, zof. Vaze bela. He, zof. Nika naza zof milet yeno. Zona yanî ca heneno ki, yanî hazaru milet yeno. Çünkü ca ki hazaru milet yeno, her ihtiyacı o. Nika yê ma mutfak ihtiyacı ma est, qazanê, tencere, tas, tabaxê, sandalyo, masa yo, her şey ihtiyacı. Mesela çatıyê ma bîyo kan, ma hona çatı, ma devlet destek ma nêdana, ma açık vajim yanî. Va beno, va beno, va beno. Ma esmer vay berd, ma onca haq rajî bo, miletê ma ame pêso, ma ame onca çatı yo aynı soj ber kut bira. Ama çatıyê ma kan o. Yanî naza ihtiyacı ma zof o, masa sandalye ma kemî, naza îşte ca ki milet yeno nîsono ro mesela, gune şemsiye toa bivir kan, şemsiye vanê, şîye bivir ki milet ro sero. Yanî ihtiyacı ma est. Buzdolabı, dondurucu çinê, milet yeno îtka germ o, awa serdine buro, awa serdine çin a îtka. Çin a ya, mesela ma par şîme Dêrsim arde, Munzur arde. Naza kerde, valla orta hefte de milet pêro simit, yanî belkî 500 kolî ard ma, hem vajîne. Yanî tabî kam ki wazeno şêro hênî ra kî bismiro ama ê ki awa serdine wazeno, belkî uza esta, şêrê. Awa hênî germ a, ama germ a. Îhtîyacê ma esto, hem vajîme. Yanî îhtîyac her şey. Nika çi vajî başkan? Nika Duzgin Baba, Baba Mansur, Jele, Hênîyo Pîl, îşte Baxira Sipî, milkê kes nîyo. Ka kot ke Alevî estê, zîyara dînan a. Cedê dînan o kî ya tam. Pîr ve talib zê goşt ve kemîgî, jumîn ayrılmış nêbenê ya tam. Bel evladı estê, yol evladı estê. Gereke Bavayê Kuresu domanan o ve taliban o jumîn ayrılmış mekerê ya tam. Îtka yê ma o mevazê ya tam. Başka zik mevazê gereke. Gerek aye vazê, açık vazê ya tam. Ya ma raya nîya nîya ya tam. Tabî, yanî raya belî ya, raya yanî ma ki wazeme ki, na ki na raya de vano ma pîrîme, ma tolivîme, ma na raya rameme, gune na raya rast, yanî biyarê zon. Çünkü yanî na raya de sonuçta pîr, toliv herkes jû. Yanî ma vame yanî na însan vame, yanî qul vame, esas olan qul o, na însan o, bu na înanç, yanî însan ana o ki nêvana tu na aşîre ra, tu ha aşîre ra. Sonuçta pîr, taliv ma pêro na raya ra toliv. Hesen Efendîyê Başköyê vano, herkes na raya ra talib o. Tabî, tam pêro na tolivê na rayîme. O, bunun için ma wazeme ki, yanî pîrê ma, tolivê ma, na, îşte pîrê ma, na ki vanê ma pîrîme na raya rameme, miletê ma biyarê têorê. Yanî orte de ok ci mekerê, yanî huzlîyen orte mekerê. Hakîkat de vinderê gerek. Hakîkat de vinderê. Yanî çiqaş, yanî kara ma rê meviro ki veya kara o kişî rê meviro ki ama hakîkat çaw gune ma hakîkat biyarîme zon. Ama to ke mesela sima ke xeletîye kerde, gereke sima ra vazê sima xeletîye kerde. Rindîye kerde, pê sima de gereke gune vazirê. Ma vame yanî yê ma raya ma esta, erkanê ma esto, çi wastena ma esta, çi fikrê ma, qasê ma esto. Yanî biyarîme têorê, cemxanê ma esto, cematê ma esto, cemê ma esto. Ha, cem cemat bikerîme. Bêrime têlo pîrê ma, bêrê, ma verê dün de bêrime dar, vile ma, hani muyî ra barîyo. Hem vajim ama mesela meşime jumî karakol ra şikayet mekerime, meşime uza şikayet mekerime. Ka taya hen kenê. Her roz soloşêne zono karakol ra ma şikayet kenê. Sono ma qeymeqam rê şikayet kenê, uza rê şikayet kenê. Valla miletê ma ra qadî ra mahkeme nêzantene eskide. Êk zanê, kesî miletê ma ra mahkeme nêzantene, cem cemat re pîro amene, rayvero amene, aşîrî, rispîyo amene, cemat kerdene, mesela sulh kerdene. Yani na qasî bîyo ra, honde dî fazla wek nêvan ama di qasî yani vajîme. Nika yê ma kî mesela na zon, na zumus ma zof meseleyê ard hure, işte tayê şî ma rê şikayet kerdî. İşte muxtarê na dewa ma, işte muxtarê gerre şîyo vato, naza tapîyo ma o. Êk canê ma ya. Rind nêkerdo. Düzgün Baba tapîyo ma o, şîyo ma rê mahkeme kerdo ra, talîye davası kerdo ra. Nika nu rast a, nu ayv o, nu yakışmasa ma nêbeno, miletê ma, înancê ma, îtîqatê ma esto. Yani gune ma tenê. Ez vaz kî îfade peyser ceno, ay vaz ya. Yani gune. Gereke bijêro ama yani. Ayv o tabii yani, şî naza yî her pîrê ma estê, murşîdê ma estê. Ocaxê ma estê, bêrime qesey bikeme. Tabii, tabii, yani. Bêtna kemênîya ma esta, raştenîya ma esta. Kam kî ta wazeno xizmete keno, ya sarê çimunê ma ser ca o esto. Bêro ma pêro pîya, pîya xizmete bikerime. Naza nika ca, nika ewro ma estme, işte başka biray way yenê ta xizmete kenê. Onun için ya çîyo nênen rind o yani, hem vajî naz. Doğru vana. Doğru vana. Wes war be, nêvana çi sarê ma ra. Eke ame yani her çî pê loqme mêrê dika. Çimkî o loqme sima, to ke mesela kilo saye ardî mesela, a saye cena îtka kena vila, na qom rê kena vila. Bê loqme mêrê, eke ame îtka, tormo temiz bijêrê. Loqme bare kerê. Loqme senik zaf mesele nîyo. Ya tabi ma wazeme kî, tabi miletê ma ne kî yenê nazaw, yani sonuçta îtîqat ra yenê, sota yenê, sota Kemerê Duzgin yenê. Ama wazeme kî işte yani naza jara ca muhîm o, her kes yeno xo rê nawo pak kero, jimunê, yani loqmo her kes de pay kero, her kes de vila kero, kes, yani mesela mêro loqmo ta yenê mesela loqmo pozenê, aile eve, okey, pîya ame pîya wenê simenê, urzenê ra sonê, nu nêbeno. Nêşîno to acira vajî. Yani loqme kêm jêde nîyo, loqme loqmo, loqme Duzgin o. Yani tabi bêrê tolo, mislet bikerê, qalê înancû bikerê, qalê îtîqat bikerê, yani qalê jar û diyarû bikerê. Ma nêwazim yani. Domanan û torona tey biyarê ki bimusê. Tabi domono biyarime bimusê, yani gune zono qesey bikerime, zono ho ra xo biyarime, îfade bikerime işte. Ne van işte daha gune miletê ma siftek vake, daha fazla jimine wayir vejiro, bêrê têlowe, yani wertê ora na dedikodu medikodu bota sanirê. Ya gune, yani roza, roza weke, roza têlowe de vindî, miletê ma têlowe de vindî. Yoksa yani dîna de vêne neler beno, her ca neler, milet qirkenê, zof, yani zonê ma ho beno vînd, îtîqatê ma beno vînd. Gune daha fazla, daha gencê ma raya ra, yani, tabii, tabii, yani, şimdi wayir vejime. Düzgün wayir vejîyo. Tayîna aqil fikir jî do. Hala hala hem vajime. Sima ki wes û war verê, hata naza ame ma gos da, zonê ma werte. Wes û war verê. Wes û war be, Heq razî bo. Ma mekanê Düzgün derme, Hesen bira, tam zor. Ma ra şî eskiyet ant Hesen bira, Heq razî bo Hesen bira. Weşîye de bimane, aştî de bimane, îtka ziyarê ma, diyarê ma, serçeşma ma o jü ki Düzgün Baba, aye vazî. Jü Munzur Baba o, jü Tuzluk Baba o, Bağıran Sipîya, Bamasur o, Awuçan o, Dewrêş Cemal o. Nê serçeşmê ma yê. Na ma ra ho ra vame ra Heqî. Miletê ma, qomê ma yeno îtka, bavayî, ocaxê ma estê, anayî estê, pîrî estê, rayverî estê. Ma raya de piro talib me, vano, nêyê ke raya değişkenê, îtîqat değişkenê, nêyê ke kemîya ho esta, nêyê ke raya birnenê, Düzgün Baba aqil ci do vazî, weşîye de bimane, haştî de bîne, nêyê ke diaspora de ma seyr kenê, porine selam û rusnon. Düzgün Baba bêkesere wayir vejîyo. Dezê zerrê tiya belê, dezê zerrê min o. Zirçena Tayse to pede sure zerrê mi vesneno. Xocî çîçega koyî yena serê pirinkan ver. Vilê xo çewt meke ciger û huyê dakila mi. Dezê zerrê tu ya xêrê, dezê zerrê min o. Zirtayse to pede sude zerrê mi vesneno. Tozê çîçega koyî yena serê pirnikan ver. Vilê xo çewt meke ciger û huyê dakila mi.